tänavisin korvaltajatte, ees, etees, mis on selle konserti siia koonu. Oleme saanud viikida sinus. Ja see on suur õnnistus. Me täname ka kõigi nende inimeste eest ja palume neile õnnistust, kes on oma südamesse võtnud sinu koja korda tegemise siin annas ja on annetanud sellest, mida sina neile oled andnud. Meie tänu kuulub kõigile annetajatele ja korraldajatele ning neile, kes siin selle kontserti läbi viisid. Me palume õnnistust kõikidele ja seda ühes koos sinu koja õpetatud sõnadega aludes. Meie ei saa, kes sa oled taevas. Lühiseltud olnud sinu nimi, sinu riik tundu, sinu tahtmine sündigu, nagu taevas nõnda ka maa peal. Meie igapäevast leiba anna meile täna päev ja anna meile andeks meie võla, nagu meiegi andeks andame oma võtlastele. Ja ära saada meid kiusatusse, vaid päästa meid ära kurjast, sest sinu pärast on riik ja vägi ja au igavesti. Amen. Õnnistagu meid.